Mandibulise otato mama Sunday School. Abantu abatsha nabasibukele online bazalwane ngifuna sithethe ngale topic handling pressures and take part the pressures of life in a godly way. Handling the pressures of life in a godly way. Into ebangela uba ndithethe ngale topic among other reasons kukuba uYesu xa ehamba eshiya abafundi bakhe into abaxelele yona kukuba bazohlala kakubi. Into ayitshilo uYesu kubafundi bakhe kukuba bazohlala kakubi qha iyo into ayitshilo. Akho nenye indawo apho uYesu athe abafundi bakhe kuba bengabalandeli bakhe bazohlala kakuhle. That's contrary kule nto eshunyayelwayo le mihla yangoku. Abantu abaninzi beza kuYesu for ubumnandi. But ndifuna sijonge kuqala into eziyi-4 that weakness during the times of pressure. Izinto eziyi-4 ezisenza sibe weak. Uwezile microphone yile bemvele ndithetha ngayo. Into eziyi-4 esenza sibe weak ngamaxesha e-pressure. Bendibuza ngoba beningatsho uba itshintshe. Into eziyi-4 ezisenza sibe weak ngamaxesha e-pressure. Number 1, yile nto yokuba nento oyoyika kakhulu ukuba yeyi Thixo ingalingi indehlele. Singathi ngesiXhosa it's what you fear most. What you fear most. uYobhi apha unamazawo atshoyo Job chapter 3 verse 25. Unamazawo atshoyo phaya. Into yoyika kakhulu yiyo ekwenza ube weak. Le nto yoba ube nento ethi Thixo ndingalinge ndibe nayo. Ndizomane nicenga kancane kancane mhlekazi khona siphe inantsika. Oh no. Lwazi zolungisa abafana. Uthi uYobhi phaya, what I always feared has happened to me. Uthini? Eyona nto ndisobe okoko bendiyoyika na umbuzo na ukuba inoba uSathane wayemazi uYobhi uyayoyika le nto. Ikhona version ethi what I dreaded most has happened. Uthi kuba ndihlelwa zezo zinto zindinkwantyisayo ezindinxunguphalisayo zezona zindehlelayo. So le nto xa ungumzalwane yokuba nento othi Thixo ndingalinge ndigqithe kuyo akungomthandazo oncedisayo. Rather befanele uba wena uba ready for the worst. And ukuba ready for the worst akokuba ne-faith for the worst. Ayithethi ukuthi le nto uyayi-attracta ngale ndlela wedla kusho ngayo gogo besuthetha ngokufa uyakutsala. Xa ungumzalwane you have to imagine the worst in your life while you enjoy the best. So what I always feared has happened to me. What I dreaded has come true. uYobhi uthi ndehlelwe eyona nto ngicela isiXhosa esidala eyona nto bendiyoyika indehlele kuba kwenzekani ngani kuba ndinkwantya
kokunkwanyisayo kwaza kwandifikela into endinxunguphala yiyo indizele. So isiZulu unomthanda bunyakamile pha. Nindivile uba ndithini konibazalwane? Asithi hamba uyozifaka izintweni. Kodwa ungabi ngumzalwane othi yo Thixo ndingaze ndibe HIV positive. Ungayenzi loo nto. Masizame ukuthatha zonke precautions ukuba zingenzeki izinto ngenxa ye-carelessness. Abanye abantu baye bathi Thixo ndingangene engozini bade bafaka izitika zabaprofeti ezimotweni. Angene kanye kuloo ngozi. Omnye Thixo ngicela ndingafiki engozi mna. Thixo ngicela nizimbane nawo Thixo yi-supermarket. Or we tend ukuba senze uThixo abe yi-supermarket. Ndicingela uba mna into ebefamba siyayenza bazalwane without wishing. Ndiyabazi ngabantu ubuke wathi ubaxelele enye into bavele bafune ukublackmaila ngokuthi ke ngothatha umfundisi masifune into zimbi zisehlele ke ngoku mazithandazelo liba lokubhuda loo nto khona ngundazi uba nditshoyo. Ndithi mna lindela eyake yahambe into. Ndathi ke emhlabeni into ezimbi zenzeka ngenxa kaSathane. Number 1, izinto ezimbi ziphinde zenzeke ngenxa yokukhohlakala komhlaba. Andithi utshilo uThixo pha uba uYesu utshilo uba bawo ndicela ubagcine kwinkohlakalo. So ezinye izinto zenzeka because we are in the world that is not perfect. Ezinye izinto zehla kuba saphume Eden. Ezinye izinto zehla kuba asikho zulwini. So ukusindiswa ke ngo is not a transition into an heavenly life in terms of experiences. It can be a heavenly life in terms of peace within you. So ndizama ukuthi ke ungalinge ubavumele abantu abathi into ethile mna andifuna ukuba indehlele. Yonke into xa ukweli hlabathi iza ukwehlela uba ngaba uThixo ufuna ikwehlela. I think mna uba ngoku ubona umuntu onento ethile hamba uyombuza ubukhopha kanjani. I think for me that would be better. Wonke umuntu onento ongayilangazeleliyo xa umbona uba noko angakwazi ukuphendula hamba umbuza uba yembem how do you cope, because loo nto iyakunceda uba xa sele ikwehlela lento ingabi ngathi into yokuqala. Uyazi uba xa ungumuntu ospoiled in your thought patterns ungathi ngowehlelwe yinto abantu esebeyihleka ube usalila wedwa. Abantu uxakwe kutheni bengayithathi too serious, kanti abayithathi too serious kuba ayisekho serious. So ifanele xa ungumzalwane ubona abantu begqithe ezintweni ubabuze babakhopha kanjani uncokole nje just to equip your mind kuba awukho zulwini. Uba ngaba ubona umuntu ohamba ngezinto crashes awukuziboleka utry. Uba ubona umuntu oku-wheelchair ubuze ne-wheelchairs bazi imalini. Yabona ke abanye bova bathi hayi ngenamhlanje sishunyayeza uloyiko lodwa. You don't have to dread these things, face them, because abantu abako-wheelchair khange baqala bathandazela babe bekuzo. You know, ingxaki sithi kaloku kukho uSathane number 1. Okwesibini sisehlabathini, ihlabathi likhohla ke. Uyazi umuntu obelunge njani uvele ehlelwe into engakhanga imfanele nje. So sithi ke into ekwenza ube weak it's ukuba ube nento yoyika kakhulu, and into ukuze ungayoyiki phila kuyo ungekabi kuyo. Uphila kuyo njani ungekabi kuyo? Ngokuba ubuze kwaba abaphila kuyo ukuba injani izokuquka lento. Uyazi ba kungenzeka uzofa sona ingalo enye, kungenzeka ufe songenazo zombini ingalo, kungenzeka ufe sosisithulu, kungenzeka ufe ungenamazinyo, kungenzeka ufe unempandla, abanye bethuswa kwayimpandla lebabhitye. Ndithi mna umuntu osele phila kuyo into khawumbuze mpembu lento, how do you survive, how do you cope? Uyazi ba ngoku khona umzalwane ongathi xa ebhaqwa uba u-HIV positive
afune kuntantazela icawe yonke iyongenisa i-night vigil kokwabo iyomthuthuzela. Kanti ngoku sekusazi uba i-HIV positivity asiyifuni. Kodwa xa selifikile siyazi uba kutyiwa ipilisi elinye. Loo nto ithetha ukuthi ayibuhlungwanga, ayithetha ukuthi ayibuhlungwanga in your mind or in your heart. Ibuhlungu but so kuyo ndiyi-adressa mna xa sele ukuyo imeko. I'm not making it light. I'm not making it as if umuntu okuyo uyatefa. Cha ndithi, don't have something that you dread most. Rather, be prepared. And uYesu uyatsho uba ezinto ndinixelele kwangoku kwenza uba xa sisenzeka nibe niyithathile warning. Eyesibini besenza sibe weak during the times of it's our understanding of life. Our understanding of life, that is equationating. What is life all about to you? What is life all about? Now, nansi ngxaki khona. Uba kuwe life is about living, uzoba nengxaki. Andaba ngayitsho kanjani? Ndingathi uba life kuwe is about ukuphila and enjoy. Uba njengoba ufunda ngoku ufundela uba to enjoy life mhla wapasi, urongo kakhulu, awuyazi life. Because life le mamalish sasibekelwe uba sizophila yathathwa eEden. So now in this world we are no longer coming to live. We are coming to serve God's purpose. That's the only comfort that you can find from life. Ndithi life asizange uzoyiphila, kodwa sizokwenza icebo likaThixo emva koko sife. Then xa sesifile ke ngoku kulapho sizofumana life ke ngoku leyo kuphila. So kutsho ukuthi apha ngosiphilela yena, sisebenzela yena. Uba uyafunda ngoku ufundela ukuze ukwazi ukumseva ngemali yakho, umseva ngemoto yakho, umseve ngomzi, and izinto ozifumanayo one ubuke wacingela uba zi-achievements uyexoka. Because apha emhlabeni ngo asisa achieve into yonke into siyisebenzise siyishiye. Yabona lo moto yakho uzoyishiya ngwandithi, nelandela imoto uzoyishiya, noyila nam umzi wami ndizowushiya. Okanye xa senifilela ndizuzishiya izinto nina, uyayibona ibingeyo yakho nyana, and xa uyishiya kuyenzeka uyishiye pha emgaqweni imoto ubuye sokhwele kwenye uyithathe nje wayoyishiya emgaqweni. So kutsho ukuthi ngoku thina befamba sazi uba le life sikuyo akuyiyo eyokuphilwa, sikwimeko yokusebenzela uThixo emva koko sife. Loo nto imncedile uPawulos. Uyakhumbula uPawulos utshilo wathi, I consider my life worth nothing. Ku Acts 20 verse 24. Uthi uPawulos, I consider my life worth nothing only if I can finish the task. Which means uPawulos wavela wazazi uba ndizokwenza itask up, andizange zoflourisha, ndizanza kuzothini. Kaba neminye imizi ayine-shops kudala, uyabona kulamizi kuyahlusheka nabantu abakhona abazinto ezingazaziyo. Uthi my life is worth nothing to me unless I use it. So life yethu life esiyisebenzisayo, akuyo life esi-enjoyayo. You can't enjoy life in this crooked world. You can't. Nobungafunde iphi course, you will never enjoy life. Life, we have it to use it. So zithi into ekwenza ube weak kukuba impendulo yakho ibe wrong ku what is life all about. So uPaulo says, unless I use it for finishing the work
assigned me by the Lord Jesus. The work of telling others the good news about the wonderful grace of God. Uthi ilife yam ndizobona ngokuba it's a life well lived only if I used my years for God's service. Uyabona ke ngoku uPaulos niyakhumbula ivesi kaPaulos ekuthiwa waba nesifo ne waba noviko enyameni. Wathandaza how many times? 3 times. Waphila? No, akaphila ne. Kwabe sekuthiwa my grace is sufficient for you. Bathi ke ngoxa beyichaza lanto bawuqhamza wayesithi uThixo pha lento ikwehleleyo will not hinder you from accomplishing the purpose for which I created you. Kusho ukuthi wezama ukuthi uThixo noba Paulos unoluviko enyameni oluviko kodwa aluzukustopisha ekwenzeni umsebenzi wami. That's why ke ngoPaulos ekwabalulu baphile kakuhle. Waphila kakuhle uPaulos kuba wesazi uba ilife yakhe he is using it to finish the task ayinikwe nguThixo. Uyabona ngobukwa njalo izobalula lena because noba into onogula iyo noba into ehamba kakubi uzoba nombuzo othi lento indehlelayo izondistopisha ekwenzeni into endibizele nguThixo. Never. So but if uke wathatha ngoba ilife you are going to enjoy it uyaxoxa noba unga investor. Kwabantu aba investor imali bane millions but they are not happy. Abanye bane double story bane mansions but they are not happy because you can never be happy. Ilife imoshakele ideni ayizulungiswa. Thina silungiselwe ke ngokwamkela uYesu kuba sinethemba lika Revelation 21 ekuthiwa siya apho ngekho zinyembezi khawuveze ilife ezophilwa kubani Revelation 21 yibani jonga fast ke zabanixela amavesi velani vezi ivesi yokuqala abantu abami. So sithi ke life is all about service to God. Funa niyibhale lo ndawo if you want to be comfortable. Uthi ke cela veze isixhosa uverse 21 usemva ka verse 20 andithi uverse 20 kuthi ngale welcome kupha kuphoswa khona abantu edikeni lomlilo kuphoswa nokufa kubhizi kuyatshiswa kuverse 20. Thank you. Ku chapter 20 kuyatshiswa pha kusuke iqala kuverse 10 uchapter 20 kuvele kutshiswe uSathane pha nomchasi Kristu xa kungenwa kuverse 11 kutshiswa bonke engafunyanwanga amagama abo encwadini yokuphila kuyatshiswa pha kuyaklinwa kuklinwa indawo ezophila kuyabantu. Then verse 21 uthi ndabona izulu elinjani ke ngoku elitsha nantoni nehlabathi elitsha. So ihlabathi elidala you will never enjoy life nobungane imali engakanani. Abantu abaninzi bacingela uba ngoku abayi-enjoy life babengenamali. Kaba kukhona most celebrities endizaziyo about 3 ezazibulalayo within the past 5 years. Omnye wazihenga ingathi babini abazihengayo, omnye ngumfana omnye ngutata asakhumbula abanye. But lo muntu uyaqonda uba une-fame but still aka-enjoy uyazibulala kangangoba omnye utata bayamazi abantu. I don't mean ukuhlekisa but sazi uba ubevule sort of NGO yokukhuthaza amadoda anengxaki. Wafunyanwa yena etheni kodwa ezibulele kodwa evule into yokukhuthaza amadoda anengxaki kuba amadoda thetha ndoda khuluma ndoda something like that. So ndithi ke we are not going to enjoy. I promise you, you are never going to enjoy kwihlabathi elidala. Kaba khona ingoma ethi uma ngisuka kuwona lo mhlaba onjani omdala ngizohamba nginokujabula. Ushuthi uyofana ujabule xa uhamba ngoba uJesu uzongingenisa ngale endaweni. Yabona ngosingaqala pha kubabi simbuze baba uhlushwa intoni uzotsho ngihlushwa umsebenzi wesikolo. Nkosi uhlushwa intoni? One uhlushwa intoni?
pap wonke umuntu olapha uyahlupheka. It's only that nje uyi-ignorile. Abanye bayi-ignora ngoba sephakathi kwabantu ibuye pha kuthu nonke nje abantu lapha niyahlupheka ngenxaba nisemhlabeni omdala. Ithemba lamakholwa ngumhlaba omtsha apho kuzoba kuphumla. So sithi ke ndabona izulu enjani elitsha nehlabathi elitsha. Kaloku elokuqala izulu nelokuqala ihlabathi laliselidlule kaba amasabatha ayithanda kakhulu into enokuya ezulwini. And fanele sazi uba lo gama sinethemba lokuya ezulwini okwangoku silapha emhlabeni sizama ukuphila njengoYesu. Sizama ukuba i-image of Christ. Kuthiwa ihlabathi elidala laliselidlule kwakungasekho nolwandle olu. Next. Kuthiwa ndabona nesixeko esingcwele iJerusalem enjani? Entsha. Why kusenza umzekelo ngeJerusalem? Ngenxaba iJerusalem leya lapha emhlabeni kwakuyeyona dolophu ethathwa ngoba idolophu kaThixo. But ke ngoku nayo iphatshe njengezinye because kuhlabathi elidala. Kuthiwa ngozoba khona iJerusalem entsha isihla ivela kuThixo ezulwini kuzokwenziwa eyona life sizoyi-enjoya. Kuthiwa ke yayingasenhle. Yayingasathini? Uyabona amakholwa akudala ayenalo elithemba. Awa ngoku anethemba ubomi bangoku. Kuthiwa yayingathi ngumtshakazi ehombele umyeni, which means le decoration ibhatalelayo ngoku nothing compared to iJerusalem apho wonke umuntu azoba ne-red carpet yakhe kwi-life yoku-enjoywa, not kule. Kutsho ukuthi ngoku xa umbone lila umuntu ungathi makayeke ukulila. Ngicela uba lila uqhubeke mntakwethu. Ikhaya lenyembezile. Kuyalilwa apha. And into endiyiphawuleyo nina uzuqonda uba nisile. Xa nilila nicingela uba into engafanelanga kwenzeka. Abantu bangoku inoba le nto bezithanda. Kanti indawo yokulila kugcwele amanzi apha kuwe. Efanele uwakhuphe xa kubi. So sithi ke kuthiwa yayingasenhle, yayingathi ngubani? Ngumtshakazi ehombele umyeni. Next. Kuthiwa ndive ilizwi elikhulu livela ngase sihlalweni sokulawula. Mamelani ke esinye isihlalo sokulawula bese ku chapter 20 andithi ku verse 11 ekuthiwa esasihlalo kwakukhohlele kuso owoyikekayo. Kuthiwa umhlaba nezulu zabaleka because that was the judgment seat of God. Kuthiwa ke ngo apha ndive ilizwi litheni lisithi livela kwesi sihlalo lisithi uyasibona esi sixeko kulapho uThixo wahlala khona nabantu. Uya kuhlala phakathi kwabo babe yimilowo yakhe yena abe nguThixo wabo. UThixo ngenqu uya kuhlala nabo. So phaya asubane siba ne-visitation kumane kutsho abashumayeli bethi he is here. So besihlele naye because so besifikele kwi-life ephilwayo, kwi-life e-enjoywayo. Kuthiwa ke uya kubosula zonke inyembezi. Kutsho ukuthi ngokazosulwa ngoziyaphuma ngoku inyembezi ngoku. And ngubani okagcwala apha kuni in the past 5 years? Okasitsho nje. Athi you. Okay ke imani ke noba kasitshonga ke okukuphi ukugcwala kanti okungesinaso? Oh, that is okakhale openly. Ucabanga uzothuliswa nabantwana in the past 5 years. Uziya kubani? Impilo leyo. Akokuba smart kungakhali. Uthi ukhala ube nesibefu. Sizolila kanjani na ungalili? Sifika uqinile pha ufelwe indoda uthi yeah, how you feel udate? Asisho balila ke kude kubuzwane ukuthi awulilini. Sithi kodwa yamkele le ndawo yokulila. Ukwenzela uba sifike silile nawe sibe sele sibona ukuba udinga uthuthuzelwa kangakanani. Ngabe sizigodo nje. Amazwi enifundisa wona makangani blackmail ukuba into eniyivayo ningayi-express. Mna, I'm not stopping the expression of how you feel. I'm equipping the mind during the crying. And tuyatsho uPawulos uba ukuze ningakhali
njengabangenathemba. So imfundiso zami zifaka ithemba engqondweni logama utheni ukhala kulomhlaba ukhohlakeleyo. Abantu ngoba xa belapha abanenhloni yonke ndalila, yonke ndalila. Lila. Kuba kuthiwa inyembezi zakho zokusulwaphi? Kuthiwa ke uyakubusula zonke inyembezi akusayi kubuya kubekho kufa nalusizi. Kusho ukuthi ke ngoku apha ukufa nosizi lukhona. Kaba khona ingoma eculwa apha, inhlungu nokufa azaziwa. Anazi nengoma zenhlungu. Into eniyifunayo qhubeka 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 Nkosi undiphume abave bezibhanqa abazalwana. Uyabona nje nyubeka nyubeka nyubeka. Uyazi baxa egqiba le ngoma uyolila ubhanqa thina apha. Kanti befamba nje ucula ingoma yethemba wena ethini inhlungu nokufa. Uthange kangazazi ezingoma. Yo inhlungu babi culana. Mama ufundise nxa microphones imbini lapho. Nifuna one qhaba abantu ngempamvu abadala. Inhlungu nokufa azaziwa khona. Nanku liya uyayazi le ngoma. Uqhabela unini. Azaziwa khona. Oh inhlungu nokufa. Ithemba lamakholwa, ithemba lamakholwa akokulunga kwalomhlaba abantu abakwini. Hey, abatsotsi baka bangene ngokukhupha izishumi. Bangene, uyazi abanye bangena ngokuthandazayo. Ubabi kuthiwa baka bangena kobabi. Otsotsi babona sebe light ngetoshi no iPhone. Light. Babona umse light ecaba kukwakhe. Kuthiwa ke uba ucenga wena senesibhamu ngoko. Kwasikhupha. Wenzani babi balisa phela. Uyazi uba ubabi andizugqithe ngabalisanga ba emveni bakulayitiwe kwenzekani. Yima uyaziqomba uzilalele kwakho ubona umuntu sekulayitele light. Nilapha nonke. Wabaleka after lighting. Wabaleka lo muntu esobona uba kho abantu yes. Yes. Sifuna uva ba ucenga wenzani. Kaloku siyazi ba wena esibhamu. Wasukuma wayomjonga. Kaloku kutheni kanti kwesente sizikaba ungekho wasibhamu? Yes. Then waphuma umuntu from kwisilingo wayengene kuyo and then yena wamleqa waphuma through the door. Siphi isibhamu? Sifuna isibhamu. Zangu sibona? Hayi kaloku sasi-licensed. Sasi-licensed. Yeah. Siphi isibhamu ngo? Usiphethe? Usiphethe? Yes. Yeah. Sizwa leya lapha empetsheni ayisineki. Khofoza one. Angalinga udlale. So, into endiyitsho ke bazalwane is just ukuhlekisa thina. Kuthiwa akusayi kubuye kubekho kufa abazalwane pha. Kutsho ukuthi ke ngo apha kunjani ukufa? Kokhona. Nalusizi. Kusho ukuthi apha lunjani? Lokhona. Nasikhalo. Kusho ukuthi apha sinjani? Sikhona. Anifuna ukukhala ke nini. Nazinhlungu. Kusho ukuthi apha sinjani? Zikhona. Kaloku lidlule ilizwe lokuqala. Sithi ke ngo indlela ophendula ngayo umbuzo othi what is this life all about? Yiyo ezokwenza ube weak okanye ube strong during amaxesha elantuka. Next. Ke lowo uhleli esihlalweni sokulawula wathi ngoku yonke indalo ndiyenza ntsha. Yaliva ithemba lethu. Yonke indalo ndiyenza ntsha. Ubuye wathi bhala kaloku lamazwi ndiwathethayo athembekileyo ayinyaniso. Caba ubhombisa lo caba kabhali. Wabuya wathi sekwenzekile ndim u-A kwano-Z. Ndimi isiqalo nesiphelo nabani na onxaniweyo ndomnika ngesisa amanzi aphuma emthonjeni na. Into ebendibadresa ke labazalwane ukuthi eChristian family masibe nengqondo ethi apha emhlabeni sizokwenza icebo likaThixo. If
sike sanethemba lokuhlala kakuhle emhlabeni sibhanxeke siphelile. Uyazi ba intombazana iyakwazi uziphatha kakuhle ibe virgin ithi nje andilali nanko ivele idlwengulwe yinja yomgodoyi. Now if udlwengulwe yinja yomgodoyi ke ngoku awuzuzibona ngathi useless lento yoba ubuziphethe kakuhle uzoyibona useless. So that's why fanele wazi ba lihlabathi lokuqala elamosheka eEden. We will never enjoy as God intended us to enjoy. And God is not about to repair, He's not about to renovate this world. He wants to replace it. Akazulilungise lelizwe abantu abakwethu. Into azoyenza uthi uzovele alithini ali replace sithi ke into ekwenza ube weak yesibini kukuba ucingane ngobomi. Kaba abantu abanesishemba ke bahambe baye nasezulu bethi bayazama. Khuphane nendoda yakhe mhlawumbe nomfazi wakhe. Bafike bakhubane kwapha. Okanye sathi ingalo anike nimbone lamuntu ubanjwa imfene. Khona umuntu othe isandla vela imfene yambamba yamtsala isandla esi ucabe namandla imfene because yamtsala serious. Nomnye umlungu udla intoni leya ndaba udliwa nansi ingonyama imenzana baba ngasoyibetha seyimsuse izicubu ebezama ukuyokonwaba ezu. Into endiyiphawulayo mna ulonwabo othi uyaluzama sometimes luvela ujike lube bitter. uPaul mhlambi benithi niyazikhupha niveni bekwi accident ebeningeni bekuyo wabeningazikhuphanga. uPaul ba asazi sokonwaba kanjani kanti apha because ngathi sijikelezwe zinhlungu yonke indawo. So ukuze ke ngokuwena ungabi discouraged vele wazi ukuthi emhlabeni ndizoseva icebo likaThixo. Into emayindonwabise kukuba ndibe ubomi bam ndibusebenzisa. Masiphinde ku Acts 20:24. If ubomi sibusebenzisa ekwenzeni into esiyithunywe nguThixo kuyobalula because uyazi xa usemsebenzini awujonganga konwaba wonwatyiswa bakusisi wakhe indlu. Xa usakha indlu wonwatyiswa kukunyuka kweelines zendlu. And xa usakha indlu ubethwa zizitena usikwa zizinto kwenzeka kodwa awuyinaki yonke inhlungu oyenza xa usebenza. Kodwa inhlungu oyenza ubuzibeke kwisimo sokuba ndizo-enjoya ibambe kakhulu. Uyabona umzekelo abantu abatsha bane-pressure eserious eSouth Africa because ngale mina grade ngayo imini yokuqala kwe-stress esi-serious. uPaul ba siya stress sezifundo besingcono kunesi songaqesha. So fanele wazi ba kulomhlaba siphilela to use the life to finish. So uthi ke ngoUyesu uThixo kuPawulos hayi my grace is sufficient for you. Noba khange uphile lento uthe uzoyenzela mna ayizuma. Noba sele banjwa uPawulos ubesoloko eseshithi hayi ndibanjiwe mna but i-gospel is not chained. Utsho ngokafaka ama-chain uthi I am chained but the gospel is not chained. Uveze lo verse. So uyambona umuntu onjalo masuba there's nothing engamdiscourage. Xa ethi ngokwabotshiweyo athi kodwa lento ubomi bam endibusebenzisela yona is not chained. And uPawulos niyomangala abantu abakwethu. Neyifumana? uPawulos umzekelo omhlaba prince. uPawulos xa ebanjiwe niyazi bebefika enzeni pha? Fika shumayele pha ecourt. Anditsho mna eshumayeza amabanjwa nditsho ecourt. Washumayela uPawulos ecourt umuntu oyechophele ityala endaweni yoba agwebe uPawulos ngelo xesha wathi ufuna undeza umKristu nami. Ucimba unganiguqula ngoku. Kusho ukuthi uPawulos wayenento ethi nothing will stop me from using my life to finish. So ndifuna ke sizojonga iverses uPawulos apho enza lento nditsho. 2 Timothy 2:9 nibe senijonga nale yalamuntu othi ufuna undeza umKristu ngoku. Nibe senijonga naleya ethi ngexesha akekho umuntu ohambe nami.
kuthi uThixo ube nami ndakwazi ukulenza. Uthi, and because I preach this good news, I am suffering and have been chained like a criminal. But the word of God cannot be chained. Yaqomba bekusithi maprince abezothi yini Thixo dikhulule dikhumbula uSilas ngicela Nkosi waqhawulela ama chain njengo Silas. Uthi uPaulos no, ndithe mna I want to use my life, which means your life should be a tool. Iminyako inikiweyo should be a tool that you are using to advance God's will. Uthi ke because I preach this good news, I'm suffering and have been chained like a criminal, but the word of God cannot be chained, which means the purpose for which I live cannot be chained. Koveza isiXhosa asingobelungu. Izokudiscourage into oyiphilelayo. Nditsala nzima ngenxa yokuzivakalisa. Sendithi ndavalelwa entolongweni ngathi ndisisaphula mthetho. Kodwa lona ilizwi likaThixo alivalelekanga, which means no one will stop me. So uPaulos wezixelele uba life is about enjoyment. Intolongo yayizomenza anga enjoy. Kodwa kuba uPaulos wayephilela ukushumayela wathi noba ndivalelwe ndizoshumayela. Iyafumana babe khona ivesi. Itshona ivesi. 2 Timothy 4:16. Enye. Nawe ku chapter 26 zenzo man. 2 Timothy veza lapha. Usingu 2 Timothy 4:16. Uthi akuzange kube khona namnye umuntu oweza kundixhasa ukuqala kuvavanya kwetyala lam. Bonke bandishiya enyanyeni wanga akangobohlwayi ngalonto uThixo. Next verse. Inkosi yaba nam yandomeleza phezukoko ndaba nanko ukuzishumayela indaba zayo ezimnandi. Uyamva lo muntu uthi bendiye ecourt pha abazalwana khanga babekho kodwa inkosi ibe nam akathi ndacikoza ndaphuma ngebhayili. Uthi ndikwazile uba ndivele pha ecourt ndazishumayela indaba zayo ezimnandi abantu benhlanga zonke bephilaphule yandihlangula emlonyeni wengonyama. So uPaulos ebengakwazi ukuma ebengazi ukuba discouraged ebengakwazi ukuba stressed uPaulos because he was not living to enjoy, he was living to serve. His life was a tool. Kuthi as long as he breathes. Uyatsho nje uPaulos kuPhilippians 1 uthi ukuphila kum kunguKristu. Uthi xa ndiphila ithetha uba ndizawuqhubeka nokwenza umsebenzi. Niyayifumana le verse noma cha? 26:28. Ndithi ecourt uPaulos uyashumayela. Uthi but the Lord hayi man zombetha ngubani lupha? Ngubani lupha? Acts 20:26-20. Uthi Agrippa interrupted him. Do you think you can persuade me to become a Christian so quickly? Kutsho uPaulos usecourt ngoko uvele uyashumayela uPaulos. Uthi uyamva uPaulos xa ephendula akathi hayi mhlekazi. Uthi Paul replied, whether quickly or not, I pray to God that both you and everyone here in this audience might become the same as I am, except for these chains. Uyayibona ndoda? Ebetshilo ukuthi ubomi bakhe akabuboni bunaxabiso ngaphandle koba ubusebenzele ukushumayela ivangeli. Ngoku ecourt umuntu omamela ityala lakhe uthi sofuna ukuguqula ngeSixhosa. Sicela iSixhosa ntombazana. Intombazana amayinko yankweli pha. Manga vela qhamuka sephendula uPaulos. Wathi uAgrippa kuPaulos kwangoku sofuna ukundenza umKristu nami ecourt. uPaulos waphendula wathi nokuba kukwangoku nokuba kukade kumthandazo wami ukuba ingabi nguwe wedwa kodwa ibe ngabo bonke abandiphulaphuleyo namhlanje babe njengami kodwa ke noko bona bangakhonqwa. So sithi ke
uzoba strong if ubomi ukwathatha ngoba awuzange uzobu enjoy. Yabona amahedeni aniqhatha xa ethi enjoy life, because life is short. You can never enjoy life in this world. This is the world of mixed emotions. Qha kuyashiyana uba zicacile kangakanani. Uyonwaba for 5 minutes, ulile for 2 minutes. Wonwabe for 5 minutes, ulile for 10 minutes. Ilonto until kube kumhlaba omtsha. Kusho ukuthi ke ngo that's why befamba thina sihlale siyi group esoloko ithuthuzelana, isoloko ithuthuzelana. So the way you take life will make you either weak or strong. And nje ndiyiphawulayo njengoba sisizelana apha ngokugula sithuthuzelana, uphawula nalo ukuthuthuzelayo ube ngakumbuzi embhema unanto engakuthuthuzela kuyo, angakuxelela hayi nami ndizame kwethile nomnye nami nje bandishumayela lapha ndifuna umthuthuzela. So ke ayizusinceda into basiqhathane. Number 3, enye into eyenza kube nzima kakhulu, how close you are to the shepherd. How close you are to the shepherd. Ukuba ukude kangakanani nomalusi. Bazalwane, umuntu ongumfundisi, into endiyiphawuleyo, umuntu ongumfundisi ufana neswitch. I-switch yiyo enombane okanye umbane awusuki kwi-switch. Ndawo ngizobuza kanjani nje. Ndithi umbane oyapha kwi-globe ukuzilayite usuka kwi-switch noba awusuki kwi-switch. Umuntu wa-Eskom lo otsho loo nto. Kusho ukuthi ngoba singavele sityhubhisha apha sibe ne-switch kove kulayite. Ndithe kaloku nami andikwazi ukuwubuza lo mbuzo, ndinyamezela, but umuntu wa-Eskom silindele ngcono. Umbane usuka kwi-switch na noba awusuki kwi-switch? Usuka phi ngokwalapha kuthi apha eholweni? Usuka kwi-DP box okanye esigubhini. Kodwa njengoba ukhona umbane esigubhini, uba uyicofanga iswitch kuzolayita, uthembe isigubhu wena. Uba uvele wangqala esigubhini wathi wena hayi mina ndazi isigubhu pha umbane nobe ndilibala iswitch uzongalayitelwa. So umfundisi akanawo amandla, kodwa uThixo umbeke ngabongu. Sometimes if izinto zakho uyazitsho pha zilungiswa sesasigubhu, ake ningeva kakubi senza umzekelo, sesasigubhu singuThixo. Asiyelwa ngoku kuThixo, siyevana, asiyelwa, kodwa sihlonipha iprotocol. Uyazi ba kangaba abantu besithi baziyela esigubhini abasafuna ukugcotywa, bathi andifuna into zobeka sandla mna ndigcotywe from on high, mna ndiva ndoda, mna ndithetha noThixo ngqo. So fanele ingasibhidisi le nto yoba uThixo sivulele i-access. I-access esiyivulele kuThixo, sivulele i-access eya kuThixo ekuxolelweni izono. Because okokuqala funa uqala uzibuza uba ibivalele phi, ibivaleleke xa kutheni i-access. Andisiyazi abantu bekhona abantu abakwi-outer court, kube khona i-inner court ene-holy place ne-holy of holies. I-holy of holies bekungena umbingeleli yedwa with regards to isono. So xa kuthiwa ngolikazuke ikhuselo, likazuke ekutheni siyaziyela kuThixo in terms of ukuxolelwa kwezono nayo yonke into, nokuthi siyakwazi ukuhlala naye sive presence yakhe. But ayithethi ukuthi uyekise i-protocol. Akayekisa ngantoni? I-protocol. That's why apha kwiTestament entsha xa bekufe uDorcas kwanceda ukufika kwabani? Kuka Petros. Niyakhumbula uba kuthiwa xa ugula ithini? Kuthiwa uba ubani, James chapter 5. Kuthiwa uba ubani kuni uyagula makabize i-elders, amadoda amakhulu, aze azomthandazela. Akathi uThixo ngqala esigubhini. Akathi umuntu
le nto bazalwane ayo dependence yabathandazeli, imeko ye-protocol. That's why you'll find ukuthi noba sowugcotyiwe ngoku ushumayela ngaphezu komuntu ophethe iregion, but kuthiwa hamba ogcotywa nguye andithi. Akuvele ukuthi hayi ndiyazazi mina uNkulunkulu ungigcobile mina. Usengigcobile uNkulunkulu mina, angifuni indoda nje phezu kwami. Manje amadoda akuthelela ngeweakness nezono zawo. Sigcotshwe uNkulunkulu thina, senziwe uNkulunkulu abefundisi. Une protocol yakhe, not because izinto zisuka kwi-switch. I-switch is just a matter of ukuba uzoswitcha pha kube on. Ningathi ke ndisho lento uba utsho ngumfundisi zakho ngezilunga ngisho lonto. Kodwa kubalekile uba uyilandele bonke. Are any of you sick? You should call for the elders of the church to come and pray over you, anointing you with oil in the name of the Lord. So abantu abaninzi ngosebayeka lanto baxa igula, tata ngicela uzondithandazela, then nami ndithumela umuntu okhona hamba uyobeka isandla apho, because uSathane wenze lento yoba siyaziyela kuThixo. Siyaziyela kuThixo sizibeka izandla enhloko, sizibeka izandla enhloko. Kanti sometimes nokuba utsho uThixo uvela isolve iproblem. Seke sayibona kaninzi ke nalapha ecaweni. Usicishe wavela wandifonela esithi akathathwanga kwaMarking. Waphinda wandifonela within 30 minutes sethu uthathiwe. Uyaqonda sekuphume ileta sile, seziphumile ileta ezisho abantu abazomakisha kwagqitywa. So ndizama ukuthi ihlonipheni iorder kaThixo noba niyaziyela kuThixo, noba uyawazi lamnyango uba uya kwisigubhu, ntoni lena? Uya kwi-DP box. Yazi uba noko asinosoloko siyozilayita pha i-lights. I-lights siyazazi uba always bazicofa pha. Zicofa pha ngasemva. So be very close to your shepherd. Imani ke make ndiyiphinde ngubana mabe close komi. Ndim noba nini. Nini eniba close kubani? Kum. Nibaninzi abantu abakwethu apha. So nini, that's why no James evela icacise pha uba hayi mawungabe ishepherd yakubo. Mayibe ngabo abakhola for the attention. Ungabi nento ethi nomtha, yo utata akandazi uba ntenteni, yo utata kaba sometime noba ndibhalele imessage ndiye ndiyivule nje kuba ndizama ukujonga uba akho nto ikhawuleza yona. Sometimes ndiyakwazi nokuyiphendula kwangokuba ndimnye and andisebenzi ndodwa. Usengathi xa ufuna ukuthandazelwa ndithumele umuntu azokuthandazela. We can do a lot. So if ukude ne-shepherd ngamaxesha obubi kuzoba kubi kakhulu kuwe, because ithetha uba u-underestimate indlela kaThixo yokwenza. Uthi hayi Thixo siyayibona lo itshoyo. Sesengaye kusho ukuthi uba bekuthiwa icawe sisibhedlela ngesithi abazalwane bafuna ifamasi. Baneefamasi zabo abafuna ukuya esibhedlela. Number 4, being embarrassed by your pressure. Uyabona ipressure yakho ubike yakho embarrass, uzoba sengxakini. Ungabi nenhloni zento ekwehleleyo. Ayikho into engafanelanga kwehlela. So afanelanga ube nento ethi yo nami kodwa kuthiwe ndehlelwe into ethile. Kweli hlabathi likhohlakeleyo uzokwehlelwa yiyo yonke. Nabo amane besithi hayi inoba yilento ubungakhuphi isishumi, hayi lento ba u10. You don't have to do that. Abantu abaninzi bazifihlile ingxaki zabo because yaba embarrassa, and abanye abantu ingxaki zabo baye bazifihle kuba becingela uba nabo babe negalelo. Kodwa mna ndicingela uba noba ube nalo igalelo, noba ingxaki yakho ivele ngento ubuyalwe ngayo, ayithethi ukuthi be embarrassed. Andithi uAdam utata omkhulu wethu nguye wasibonisayo lento, because uAdam waba sengxakini because wenza into ebesazi uba fanele angayenzi. Ngoku senenhloni ngoku uyabaleka. Sithi ke ukuze ingakoseli ipressure, musa ukuba embarrassed even if ucingela uba kukho into oyenzileyo nawe. Kaba most of the time amantombazana adlwengulweyo nabafana abadlwengulweyo bayoyika ukutsho babadlwengule, because xa sejonga
unento ethile ayenzileyo and ungenzeka kuba futhi akayenzanga loo nto acinga uyenzile. So musuba embarrassed because once uSathane wakuvalela kwikamera le-embarrassment uzokunyika inyaka ugqibe. So mayingaku-embarrassi ngenxa yesidima sakho, mayingaku-embarrassi ngenxa uba ubusowuthethe kakhulu, mayingaku-embarrassi ngenxa uba ubone ngathi kwinto oyenzileyo. Into ebalulekileyo xa into ikwehlele ikwehlele. Uba ungene engozini kuba ubuspida ayithethi ukuthi awungenanga engozini loo nto. Itsho qha uba ungene engozini then kutsho kudilwe nento. Akho nto imbi njengomzekelo nezinye izifo, ndikhona izifo ezinestigma. Ndiyacinga akho nto ixakisa njengoba ube nomthwalo wokunyamezela isifo nomthwalo wokufihlana naso, because ezinye izifo ziyaziveza. So ngoku xa uzoba nomthwalo wokuba funeka ndibe ndizama ukusifihla ke ayithethi ukuthi uzohamba ukhwaza or ayithethi ukuthi uzofakaza ngaso, kodwa musa ukuba embarrassed. Yazi uba yonke into embi ekwehlelayo ikwehlela kuba ukumhlaba omdala. Ukumhlaba omdala. Nathi singabazalwane masoloko silindele uba abantu abakwethu ayiwanda uba umhlaba omdala umenzeni. Kwani xa nibulisana sile funa nibulisane nomthambo, molo nomthambo kunjani, ukuphethe kanjani umhlaba omdala. Na kube uzositsho empembu siyekhohlela siginye sihamba nazo ayesho amakhehla, because apha emhlabeni isolo ikhona into ohamba nayo, isolo ikhona into inyamezeleyo, isolo ikhona nje lento ingadanga ibe ncam. So if uzoba nepeace kuba zonke into zibe ncam, soze ube nepeace. Fanele ube nepeace wena kuba ubomi bakho noba bubi na ke kodwa ubusebenzisa ekwenzeni umsebenzi kaThixo. And xa usifa uzoba njengoYesu uthi I brought you glory. Anditsho kanjalo uYesu kuJohn 17 verse 4. Uthi I brought you glory on earth by finishing the task you gave me to do. Uthi ndikuzukisile emhlabeni ngokuyigqiba into ubundinike yona. NoPawulos uthi ugqatso ndilufezile. Uthi ke ndilindelwe intoni ngoku sisithaba. Uthi I brought you glory to you, I brought glory to you on earth by completing the work you gave me to do. Into emayikuncumise kukuba usaqhubeka nokwenza umsebenzi kaThixo. Into emayikuncumise kukuba noba uyagula kodwa usakwazi ukwenza umsebenzi kaThixo, noba uyafeyila kodwa usakwazi ukwenza umsebenzi kaThixo, noba unaka ukudla kodwa usakwazi ukwenza umsebenzi kaThixo. Uthi uPawulos ebendilamba ndingenampahla ndilala elwandle, uthi kodwa i-concern ebendinayo, it was a concern about other churches, how other churches are doing. Kutsho ukuthi ifocus yakho yiyo ezokunceda ukuba aniyeke usafarisha ngana, aniyeke ufuna enjoy life. There is no enjoyment here. Sanuphika namahedeni athi yompe ndizo enjoy imali ya. Sorry, ndizo enjoy imali yami. Awuzo enjoy imali yakho lapho qha uzovimba. So ndizigqibile into ziyi-4 that can weaken you in times of pressure. What you fear most, your understanding about life, how close are you to the shepherd? Because uThixo njeba ekwenzewa ne-shepherd akabhanxekanga. Uyakwazi ubufundile, uyakwazi ubuclever, uyakwazi uba you can do these things. Kodwa nje ukwenze uba awuke uxhomekeke ngabom, because andithi legally sixhomekeke kwi-lawyers, health wise sixhomekeke koogqirha, spiritually and otherwise fanele ngosizi acknowledge ilantsikazi. So ndiyarhala kodwa ke sibe nayo impendulo phaa kunumber 2 wena Mzongana, noba yibhullet etshoyo uba life is about we use our life to serve God, not enjoy it. Not enjoy it. Yabona nje ubucinga mhla wanemoto uzo-enjoy uyaxoka because uzobe uhlushwa ifuel ongenayo. Ubucinga mhla wanefuel uzo-enjoy uzoqhajukelwa livili. Ubucinga uzothenga amavili amatsha uzo-enjoy azokuchibilikisa amavili utshone eliweni. Ubucinga uzothi xa ukhuphukela eliweni kube kuhle ungadliwa inyongo eliweni. So there is always something negative. Does it mean ke masibe pessimistic? Sibe ngabantu abalahle ithemba,
No, uPaulos uyayala phaya uthi kukho abantu abahoyene nobubomi but ke sophinde siyijonge okwangoku make sileqe siyofunda kuYesu how to handle real pressure. Ndine points phaya ndizimisele namhlanje uba siphuma apha ngo8. Ndine points eziyi9 on how Jesus handled his own pressure. Cela ke sivule uMatthew 26. And ithi topic yethu ithetha about handling the pressures of life in a godly way. Then ayikho godly way engaphezu kwe godly way kaYesu. Matthew 26 verse 37. Bazalwane ke life kaYesu ndiye ndifune scrutinize because sicosele sizame yonke into. Kangaba ndibe ne slogan kule topic ethi, I mean we're talking about learning from Jesus ne. Ethi real pressure, the test of your own faith, not your knowledge. Sithi real pressure Mama Limba izo testa your own faith, not your knowledge. Ningeni Paul ba ngoku seni imaginary pressure apho safakazayo bantu abakwethu ke ndivile utata ndimvile. Hey, when the real pressure hits, it doesn't test your knowledge, it tests your faith. So the real pressure is the test of your actual faith, not in knowledge. In knowledge, it tests ngokuba ube indonlondo ube MC's choice. So MC's choice kutestwa ntoni apha? Your knowledge, how did you understand? Kodwa xa sekufika ipressure real, make sijonge uYesu ke ejongene nepressure real. Verse 37. Uthi verse 37. He took Peter and Zebedee's 2 sons, James and John, and became anguished and distressed. Number 1, he felt it. uYesu waba distressed. Kuthiwa wahamba noPetros nonyana babeni bakaZebedi waze waba buhlungu wadandatheka. He felt it. Nansi ke ndiyibuza pha kuni. Nina xa niziva nebuhlungu nidandatheka, anini zibone ongathi niyayifeyila into ebeniyifundisiwe? Yo ndabuhlungu kangaka, ndabuhlungu kangaka, ndabuhlungu kangaka, hayi butata efundise kangaka utheni ndabuhlungu kangaka. Yeyi uYesu wabanjani? Wabuhlungu. He felt it. So when you feel pain, when you feel anguish, when you feel distressed, yazi uba you're feeling it. See, number 1, he felt the pressure. KuseGetsemane. Yeah, niyazithanda izihloko. Uyothandaza eGetsemane famously. Kuthiwa wabiza abafundi bakhe wathi masihambeni siyothandaza. Iqala kanjalo. Kuthiwa wathini? Wabiza abafundi kaba nalapha ininzi ebesingayifunda apha. Ukuthi xa bebaninzi wababiza zangaziveza ubuva kanjani. Kuthiwa wathathaba ke ngoku. Bangapi? 2 sons, James and John, and became, what are Peter? What are the abantu abayi-3? Then xa sele ehamba nabo, yima nike niyiphawule naniyenzeka masilelo nakuthi. Uyazi baba khona xa usahamba nabantu abaninzi sometimes ukungalili. Kodwa uthi xa usofika sona sibani ke ngoku uziva uba ndiyakhululeka ke ngoku. So noYesu uhambe nabafundi bakhe bonke, then wathi xa sethathe aba, he felt it. Waba buhlungu wadandatheka. So number 1, he felt it. So when you feel the pain, uva kubuhlungu, musuku blackmailwa zintshumayelo. Musu blackmailwa zintshumayelo. Yazi uba nobushunyayezwe kangakanani ubuhlungu uzawubuva.
Kaloku bantu abakwethu une-emotions eziva buhlungu. So suthi yo ndifundiswe kanga ndeva kanje uzawubuva. So sithi ke hand listen uzova kwathini ke. Okwesibini verse 38. He told them. He told them, my soul is crushed with grief to the point of death. Stay here and keep watch with me. Number 2, he acknowledged it. He acknowledged the pressure. Bazalwane bam, akho nto imbi njengomzalwane osoloku sithi hayi right. Ndizoba right. Right, walumkele lo mazwi lawo. And nam ndiwaza pha kum nomtha. Yabo before ke ndifundele nizoguquka ngo. Uyazi kuba kho lanto yobugora bawuqhamsa. Kube ngathi noko suthi baxelela abantu andaba kodwa subi ngenampakamo lanto. Imani khake nithi nantoni? Lento ibange nomtha uthi ndi right ngokuzazi uba ukho right. Because subi ngenampakamo, subi ngenakubafihlela. Okanye ndikayibeka ngokuthi thina asifundanga ukuba si-acknowledge uba sisengxakini ngoku intentionally. Uyazi abanye lento kandi right bathi ba right noma bakhubekile. Bathi ba right noma babuhlungu kodwa sithi uYesu indlela wahelisha ngayo wayiva esobe yiva inhlungu wayi-acknowledge ukuba ayakho right. So make sithi ngobhutshelwe eyona nhlungu ebakhona. Xa sibuza uba unjani nje ubhutshelwe, acknowledge lento ikhona. Sometimes ukuphawula uba isifo sakho si-physical kodwa inhlungu nayo i-emotional more than physical. So xa sikubuza ngosiye kuwe pha isibhedlela sile kunjani mntama, acknowledge wena utsho lento ibikhona before sibuze. Uyayazi nje uba yo tata ndiziswe inhloko apha kodwa nangaphezulu kwenhloko le ndikhathazwa imeko yomsebenzi, ndikhathazwa intonto, ndikhathazwa intonto. Yi-acknowledge ukuba kubi ngoku suzulisa. Ndiyayiqonda sube umuntu engazulisi ngabomi, sube engazulisi kube fihlela abantu kodwa suyisho into obu right. Acknowledge when you are not right. Sivani? Vuma xa ungekho right. Sithi ke uYesu wayi-acknowledge lento uba hayi kona abantu aqonda abantu ahamba nabo ngabafundi bakhe bangezantsi kunaye. Kodwa uyaziva ngokhona ngondihamba nabo hayi kona kubi ngoku. Kubi abantu abakwethu. Ka banami abantu abaninzi ngeke bandithuthuzela noba sefandi yathuthuzela because ndina nto obuso obuqinileyo. Phansi ngobuso benkomo etyhala noba kubi. Nivile bodyamluthi? Nam ndingomnye wabo. Phansi kodyamluthi lapho. Acknowledge when it is painful. Kungenza ba i-painful emotionally. Kungenza ba sometimes uphala ba uphunyelwe izinyo uvelwa wabethe kwaphuma izinyo. UPaul ba iyakukhathaza lento yelizinyo. Mayingabe ngathi ayikukhathazi yitsho uba yembe miyazi ba iphethi lento ndiyazi ba ndifundisiwe kodwa indlela endikhathazeke ngayo lelizinyo. Then abantu bakuthengela izinyo balifaka. So sithi ke he acknowledged it uYesu. Number 3, he did not ignore it because of his previous confession of doing God's will and all that. He was never blackmailed by the teachings either. Number 3, akazanga acknowledge yona qha ndifuna simlandele kancinci amazwi kaye sizoyifike niyifunde nanekhaya lento. Ubuvile ubuhlungu. Okwesibini wabu acknowledge, he acknowledged the pressure. Number 3, he acknowledged the extent. Ndifuna siyifake extent. He acknowledged the extent of pressure. Sithi okokuqala wabuva ubuhlungu, okwesibini wavuma ukuba buhlungu, okwesithathu wabuvuma ukuba bungakanani.
because yenye indawo esifeyila kuyo sili uPaul uba sithi ngosivayo bakubuhlungu kaloku abantu baqikelela bawuqhamza uba lento ikwehleleyo ikwenziwa buhlungu kangakanani and abanye kuba bekwazi uba ngumshumayelo okhwazayo pha abanye bathembele kuwe kodwa ngoku uYesu uye watsho uba ubuhlungu kangakanani because kusanda kwenzeka uba lento ubuhlungu kuyiyo ubukwabuhlungu yiyo last year kodwa uyayibona ngokuba ibuhlungu over uthini xa ethetha pha uYesu verse 38 he told them my soul is crushed with grief akaphelelanga apha uthi to the point of death wathi kubo inhliziyo yami ibuhlungu ukufa iligazi so ubachazela iextent of the pressure so nawe xa umbona apha ebusweni Dumozi uba lo muntu aku-understand mqhaqhele thi embe uyaniqonda uba ndibuhlungu kangakanani ndikubona apha ebusweni ngalo iqonda le nto ndiqitha kuyo so the extent of the pressure, the extent of the pain, the extent of the stress, the extent of the grief should be acknowledged. Kamba ubabi ndimane ndimncoma kwezi ntsuku zagqithayo. Xa umbuza ubunjani wedla ngokuthi uba kubuhlungu qa. Ngoku udafake nokakhulu xa kubuhlungu kakhulu. Then ke undisho ndincome ke ngoku. Because xa kubuhlungu kakhulu fanele utsho so that kume kwanto because xa usithi bawuqhamza kubuhlungu abantu abazude mamise kwanto kanti xa usitsho uthi hey kubuhlungu because uYesu pha uthi inhliziyo yami ibuhlungu angaphele lapha bacacisela uba iligazi ningacimba uba ndinobuhlungu bunormal because kusanda kwenzeka uba weke wabuhlungu ngenye imini abantu bo-refresha kwaba buhlungu bangalamini uyekwazi ukuhleka nokuchiphiza ngoku mangicaciswe ngoyabona le ndiyayiviya ndosela le uthi wathi inhliziyo yami ibuhlungu ukufa iligazi inhliziyo yami iba nomfanekiso iligazi ningathatha kancane endiqitha kuyo namhlanje so sithi ke he acknowledged the extent yileke ndilinde sizama ukwenza lula ke ngoku zonke ii-pressures uba sizenlishe njengoYesu. Number 4, he shared it with the relevant people. He shared it with the relevant people. Kuthiwa he told them. Zange inhlungu yakhe ayive yedwa. He told them. Inhliziyo yami buhlungu. Akho nto imbi njengomzalwane okanye umuntu enimbona sejikise ebusweni ukuze nibone ubuva inhlungu. Ngicela nilibheke hayi bhalani. Ngicela nilibheke naningabhali. Xa ugula bawuqhamza. Nguwe onoxanduva loku-update uma uqhamela. Uba ngoku inhlungu ziyehlikela ziyonyukela. Noma nobuza ngathi ngumntwana. Kunjani ngotata? Ndibona ngathi inyakame kakhulu. Subona unyakama lapha yisho uba nkosikazi iyenyukela lento. Iyenyukela lento. Enze uma uqhamza angathathi ayokwenza iwashing. Azuba ngoku makufake kwi-ICU yakwaqhameka intensive care because ngoku uyakwazi uba ububuhlungu nje kodwa ngoku yitsho uba iyenyukela and ungabe nexhala lokubuza ukusaqwagqirha uzokusesibhedlela uyolaliswa yishere ukuba kubuhlungu abantu abaninzi badla ukuxabana ngento yoba mhlawumbi kuthiwa kugula mna ndibangisithi inkosi akandibuzi umuntu omane chekhwa ubunjani umntwana omncinci akwazi ukuthetha wena thetha kaba naxa nisesibhedlela silinde ifoneleni tata khawuthandaza ingathi kuyonakala akuzuba ndimo ozomane efowuna ndikwazela apha bakubuhlungu kakhulu nini because kusanda kwenzeka pha ndiye esibhedlela xa ndifika nokuyakhopha kanti nizothi xa ndigqiba ukuhamba 100 meters away inyukele lento ndifowunele suvele yo tata akasandiva naye nangomoya utheni ngantata engaprofeti angumprofeti umthandazela nomyeni wakho nabantu bakho nomama wakho mkhwaze mama iyenyukela share the grief share the pain share the extent ukuba iyayisenyukela ngokuxa ehlikela uphinde utsho usulindele umuntu uzokubuza nguwe over ezi changes
uzonge utyhola abantu lapho uthi abakunakanga lapho. uYesu zangathi bazondibona ngokujikisa ebusweni, bazondibona ngokunyakama. Ubaxelele. Yes. I-comment ka-Papa uthi mna Shem, I really hate being pitied for most times. I made jokes about what hurts me so that abantu don't see me weak. Noba it felt it's awkward ukusizelwa. Hayi ke uliyekile lo demon ngoku. Sometimes umuntu might call me ndilile and I would make sure my voice is okay. Uliyekile lo demon elo, demon elo. Alifana uYesu akenze kanjalo. uYesu umuntu okusizela. uYesu wengafuna ukusizelwa pha. Wengafuna ukusizelwa uYesu pha. Xa esithi inhliziyo yami ibuhlungu iligazi, kusho ukuthi uqine njengaba. You can't quote Jesus. Xa kuthiwa masifane noYesu, masifane naye ngento yonke. Singafuni kusebenze amandla kaYesu singaziphathanga njengoYesu. Yitsho, hayi ke mna Shem ukusizelwa ndiyakuthanda. Nivele niyazi nje loo nto. Ubona sithi tata kunjani, banjani ukuhlupha erijinini yini na Shem? Nami ndiva kamandi. Yes. UPapa then ekugcineni uye wathi but seniguqukile. Ya lidimon elo. Awuyiphathanga njengoYesu, mamali Stefa. Tefele kwa mama Socks ndiyafa. Mama Socks ndiyafa. Umama Socks antantazela azokusizela. Ubuke wathi awufuni kusizelwa. Uphumile kwindlela kaYesu yokudila nepressure. All right? Number. You andifuni umuntu ondisizelayo bade batsho. Andifuni umuntu ondisizelayo uvela ndenze ndilile. Ewe kaloku uyakunceda lila. Ukulila bazalwane. Kanti ninjani nina? Xa usizelwa lila. Ulile. Ndiyacinga uba mna inoba ukulila ikhona into uThixo kwenzele yona. Why xobethwa? Ulila. Kusho ukuthi ukulila is some sort of a coping mechanism in your system. Ngoku xa uzoba ngumaqinashe welitye uzoxa kuba why ezinto zikuna because inayo nepride le ongafuna ukulila. Yoba ube ngathi awukho weak. Kaloku si weak, vele uyazi ngeke ube stronger than our Lord. iLord yethu xa izosho kubafundi bakhe ukuba inhliziyo yami ligazi, umuntu esimazi ube bevusa abantu abafileyo, uyasibonisa ukuba kulomhlaba omdala masiveze weakness kubantu abarelevant. Mababe khona abantu abazokwenza ne-cause of death. Kungavele kuthiwe bengena kwasifo ubeqinile kanti ogqirha bayazi bona. Yifile yogqirha xa eyazi ubugula intoni. Akukho umuntu oclose kuwe obesazi. And sometimes abantu abaclose kuwe uThixo ngabenza bafumane ulwazi oluthile malunga nesisifunaso, malunga nale ngxaki okuyo. Kuthi kanti uhleli nesolution apha eca kwakho. Cha umuntu akakwazi uba you need that solution. Uyabona ngoba high okanye ndine sugar iswekile. Abantu abaninzi bayifihla isifo seswekile. Andana baxoxa ifihlile siyasihlikelana. Because xa sishilo ngesifo seswekile sinomama ugaxela lapha, sinomama uchagi, sinomama ubani. Ubumama uchago ke wayazi loo nto uyomane kubuza. Uyenzela into ethile ngo? Uyenzela into ethile ngo? Sinabantu ebebesonga abantu abaneswekile. Sinabantu abazi a lot of things how to manage these things. So kuthiwa ke uYesu he shared it. He was never embarrassed for looking like he doesn't have faith or he's not trusting God. Number 5. He shared his expectations of them. He did what? He shared his expectation. Why shouldn't I ayilindele kubo? Zanga vela tu Yesu. Verse 38. Kuthiwani pha? Wathi nekugqibeleni sobetshilo? My soul is crushed with grief to the point of death. Stay here and keep watch with me. Cela nihlalise. Inkosi yamakhosi. Kanti thina siyazi uba sithi zitshoyo sithi hlala nami. Litshonile ilanga kaba idla kushunyala kakhulu loo nto ebingcwabeni. Kuthiwa bathi hlalane nathi. Hlala nathi. Litshonile ilanga. NguYesu uqobo ngokuthini kubafundi bakhe? Hlalani apha nilinde kunye nam, please. Hlalani nilinde nam. Sanuhamba niyodansa ndiyanidinga. I need you. I need you. So thina siyonqena ukuzitsho i-expectations. And then xa sela abantu bengazimeet expectations zethu, we blame them. Hayibo nomtha.
Kwavele unomtha wahlala i-hour enye wahamba bengicimba i-friend yami kanti befami yamxelela yembe ndiyaziva ndiyoyika nokoyika ngani ndizofa ndihlala uhlala nami ungcolisa ingathi xa ndicimela zove ngabisavuleka amehlo khawuhlale nami then uzotsho nomtha ba ngeke mbhemu ngeke ndiwazohlala nawe esilindile leqe emsebenzini make sifonele umzonkana azohlala nawe because uyitshilo into olindele uba makakuncede ngayo kobubi ukubo khangavela athi uYesu ndinothi xa ngizoyothandaza kuthiwa wathi kubo inhliziyo yami ibuhlungu ukufa iligazi please hlalani nam practical. Then number 5 number 6 wapi? Oh, number 6 39 verse 39 andiseshilo ngibahlalani nam then sobethe hlalani nam sithi ke ngoku he trusted and prayed to God. He trusted God and prayed. He trusted God and prayed. Qha ndiyarhala uba sifaka fervently because yasifaka indawo. He trusted God and prayed fervently. So niyayibona into bendiyitsho ngosli uba uYesu apha uqala uxelela abantu wabe seyisuka ke ngowaya kuThixo ke ngowayothandaza ke ngo. Then he went on a little further. Wesuka kancinci apha kubo ke ngo. Wayothandaza kodwa ebaxelele uba I need you my friends. Because laa nto ihlala nam izama ukuthi I need you. Kodwa ke ngo wahamba wayothandaza yedwa. My Father, if it is possible, let this cup of suffering be taken away from me. Yet I want your will to be done, not mine. So he spoke to God and in intentional solitude was keta yena. He didn't just trust God. Because sometimes mamalish sive simthembu uthi kodwa singathandazi. Kodwa na wayicho kuthi into ayifunayo. He stated his request or wish. He allowed God's sovereignty. Kuthi nangone thandaza uthi Thixo isicelo sami sesokuba yisuse kodwa ke mangabe ukuthanda kwami. In other words, akazuba discouraged uba ayisukanga le nhlungu. Sivan. Then number 6. Number 7. He repeated his prayer without giving up. Waphinda phinda umthandazo omnyantini yakhumbula? Wawusina umthandazo kaYesu? Bawo mayidlulelene. Waphinda futhi. Bawo mayidlulelene. Waphinda. And ikhona lapho kuthiwa weza kubo emva kwe-hour. Kusho ukuthi bawuqhamza for an hour. uYesu uthalaza into enye qha. Bawo mayidlulelene. And ubuya ubona lo mthandazo kaYesu. Ndibona ngathi awehluka kakhulu kokaHana. Because ngumthandazo osuka ngaphakathi othetha into enye. So phaya ke ngoxa ngisithi he prayed repeatedly ndisho ngabo ndizama ukuthi suvuma ukugqithela kwezinye izinto thandazela le nto uyithandazelayo. Khawuke wazi uba lonke ixesha lakho ulinikezele kule nto uyicelayo kuThixo. And ungaceli njengomuntu omdala. Ukumbona umuntu omdala xa ecela ndicela undithengele amakawusi kodwa ndiyakwazi uba unamali ungandithengeli. Cela njengomntwana xa uya kuThixo. Uyaqonda uba uYesu ebefike wathini emhlabeni ebethe ndizile kuzokwenza intando kaThixo hayi intando yamne ndezintando yalo wandithumayo. Kodwa uyaziva umthandazo wakhe uthi makususwe laa ndebe bethe uyizele. Kodwa besithi bangabe intando yaso pray the way you feel. And umthandazo kaHana wasuka from the heart. Ungahlala nje noba i-hour yonke uthandaza into enye. Ukuthandaza kuthandaza nokunqwena nokulinda in the presence of God. So he prayed. Number 8. Number 8 ne? Antebethe abafundi bakhe bahlale naye balinde naye. Sithi ke unumber 8 nizofundela ezinye izinto pha. Verse 41. Sithi phaya he understood their willingness and their limitation. He understood their willingness and their expectation. Uyazi xa ucela into ebantwini abave bezosoloko bekwazi ukuyenza ndithi.
sorry, limitation. uYesu waqonda ukuba abafundi bambazimisele ukulinda nami. Kodwa ingxaki abantu bayozela imizimba ivume. Anti uye kathathu ebetheni mabalinde kunye naye. For me lanto kalinda kunye nami I almost like cela sithandaze kunye. Kodwa xa ifika zithandaze kwazona zilele. Waphinda wafika belele. Waphinda wafika belele. Wazotsho ke ngwamazi wathi keep watch and pray so that you will not give in to temptation. Wabesithi for the spirit is willing but the body is weak. Kuthiwa bebengakwazi ukuwavula amehlo abo besozela. Kusho ukuthi abantu ngelixesha ukuyipressure yazi uba sometimes they will be willing to meet your expectations but they may be limited. Ndenze umzekelo ngonomtha orhalelayo ukuhlala nawe sili kodwa ingxaki ufuneka phi emsebenzini. So ifuna ungatya because loo nto iyakutyhafisa uend up ungayisho into oyifunayo ebantwini uthi vele ndiyabazi kathi bothi bayasebenza. Yitsho into kodwa uze wazi uba banganazo limitations kuba uyesebenza bahlale naye apha uyabuza ngoba anisakwazi ukuhlala nawo noba i-hour and all that. Number 9 Number Luke 22 verse 43 and 44. Into endiyifuna phaya he was strengthened by the angel. Kuthiwa then an angel from heaven appeared and strengthened him. Ke wena awuzustrengthenjwa yi-angel, umoya ingcwele uzokomeleza. Umoya ingcwele will give you peace. Itsho kanjalo incwadi kabani? Philippians 4 verse 6. It do not be anxious about anything. Let your requests be known unto God with supplications and thanksgiving. And the peace of God, which surpasses all understanding, will keep your hearts in Christ Jesus. Verse 7. Verse 7. Verse 7. Xa senithandazile ithi ke lona uxolo lokaThixo olungaphaya kokuqonda luya kuzalusa inhliziyo zenu neengcinga zenu ningahlukani noKristu. Kusho ukuthi indlela olwa ngayo istress nolwa ngayo ipressure kuthandaza okoko uthandaze ngayo ulile kuThixo ngalento njengoHana ulile kuthi uYesu wathandaza ade umbilo wakhe wafana nantoni namaqabaza egazi. Kusho ukuthi he was praying fervently ezilahlele ingabe ngumthandazo nje wokudlala zilahlele ulile ube nethuba noThixo into ezokwenzeka. God will strengthen you. God will send his peace even if he didn't heal you, and he may heal you. Thixo uzothumela ukuthula kwakhe. Kuthiwa ke womelezwa. Kuthiwa then the angel yafika angel yathini strengthened. Says 9 hayi 10 iyokugqibela iyo ndiyayithanda ke le. He was ready to face the suffering. Emveni obe strengthened hayi wakwazi uba angayimela. Ndiva amazwi akhe. Khaniva amazwi kaYesu. Matthew 26 44 to 46. Matthew 26 44 to 46. Emveni kuba omeleziwe into emncedileyo pha eqaleni kuba real atsho yonke into abengathanga uYesu. Kuthiwa so he went to pray for the third time saying the same thing again. Same things again. Wabashiya kwakhona uYesu waya kuthandaza okwesithathu kwangaloo mazwi. Phinda amazwi amanye. Khawume ngabantu abasezibhasini nabantu abatheni thandaza ngalento ikuhluphayo oko. Then next uverse elandelayo. Then he came to his disciples and said, go ahead and sleep, have your rest, but look, the time has come. The Son of Man is betrayed into the hands of sinners. Yes? Up. Let's be going. Look, my betrayer is here. Uyamva ngokuYesu jongana nayo ngolento le. Uba ke naku umngcasho wami ufikile nguma siyeni ngoku sele omelezekile. So ndizama ukuthi uThixo uzokomeleza kunika amandla extra.
And isn't honestly, uyazi uba uYesu xa sele eqondene noJudas sele strengthened ufike wambiza friend. Kusho ukuthi khangabe nanzondo, khangabe naloyiko, khangabe nayo yonke into waba supernatural, displaying to us ukuthi uba sike sa real sathandaza fervently, ungathandaza umthandazo okubiza ngoba ngowe faith ovela ukhawuleza uyeke. Thandaza until you can feel the peace of God. And ungababeka ecaleni abantu uthi hayi ndiziyele esikhuphini sombane. Yazi uba aba bantu uThixo ufuna babe yiphathi because utshilo uYesu kubafuna bakubalindana nabantu abakwethu. I need you this time. So ndiyanicela ke masihambe siyokopa kuYesu how to handle i-pressure in a godly way. Ngicela siphakameni. Then ningahamba niyozifundela isahluko kakuhle nani emakhaya. It's really refreshing. And siyokunceda xa sele uyiva nyani i-real pressure, not imaginary one, le items. Sithi uYesu he felt the pressure. He acknowledged, inoba ke next time bazowabhala namavesi because andifuni bengathi izi-notes zami. He acknowledged the same, he acknowledged the extent. Ungalingi uthi right, awukho right. And ungatsho ubuzoba right. Ithe kubuhlungu kakhulu. And then he shared it with the relevant people. He shared it, his expectations, he had of them. And then he trusted God and prayed. He repeated his prayer without giving up. Pinda pinda le nto inye. Then he understood their willingness and limitations. Ukuthi abantu ufuna bahlale nawe. No abafuna ukuyenza lento sometimes ikhona into zobenza no afuna ukubona ezibhedlela. Utheni? Lungisani spelling se willingness engabi yi willness. Siyaqonda kuyasheshwa ningayi40 layer isengu willness. Willingness. Sukucingela abantu xa bengazange uzokubona esibhedlela abafuni. Sukucingela xa bengakufanga kwi-status abafuni. Yazi uba kune limitations engenzeka kuba zikhona. He was strengthened by the angel. Then wena uzokomelezwa luxolo lukaThixo. Kaloku nimfaka uPhilippians pha lo mntana webhala apha mntwana uthini? uPhilippians 4 verse 6 and 7 siyamfuna because thina suba na angel. Uyolinda uncame phansi ke beva abantu bathi ndithe xa ndizothuka ndabona i-angel emhlophe kanti bengunesi. Lamanesi anxiba ezimhlophe. Asifuni angel. Ubani? He understood their, number 8 mntanam, their willingness and limitation. Number 8. Then number 10, he was ready to face him. Le nto ka ready to face it ke kuwe ayizufana noYesu yena ayojongana nansi. But apha kule le yokugqibela number 10 singayenza umzekelo apho kuthiwa uya kwi-hearing. Uya ematyaleni. Uyabona ezo stress apho uyojongana ne-case, uyojongana ne-exam. So umoya ingcwele uzokunika that calmness. Kukhona abantu abaphenika xa bezobhala ade alibale nento bezoyifunda. Sithi zisowukhe ebukhoneni bukaThixo kuzo zonke izinto. Andikuthiwa pray about everything. Pray about your studies, pray nangezinto ezingathi zi-practical. Ukuthi xa komeleze uthi uyongena ephepheni ube sosithi khona ubukathi soyika. Uthi ufika pha ungafika ube nexhala udulibale nento. So make sizijonge ezi pressures njengoYesu. Ndiyacela abazalwane makaphele ndimaza pha kumlento uthi ndi right. But sendizama ngondike nditsho noba ndibuzwa ngubomekazi. Unjani date nditsho. And enye into ofuna kuyilumkele ungabi nento ethi hayi nokumncinci kakhulu akayilingananga into yami noba uzothi uyishare in details. Kodwa kabaleka kuba utsho. Uba ngokuthi abandihlupha nami apho ndiphethe khona ndizotsho into eyibandihlupha. Andizothi hayi singizinto ezinkulu ezo, izinto eziconfidential. Andizuyisho uba yintoni. Kodwa mandiyitsho ingxaki ezeba sithwalisane. Kutsho ukuthi niyambona uYesu pha boyifuna ukuthandaziswa. Kaloku xa ebashiya apha ethi thandazani naye wabeyothandaza.
kuthi uzama ukuthi ndithembe neyeni imithandazo ngoku. So make siyiyeke le nto uziqondela kuThixo, uThixo esibekele abantu efanele balile nathi bahleke nathi. Ndifuna ke sivala amehlo sithandazele uba uThixo asincede sizikhumbule izinto ukuthi uMoya Oyingcwele uya kusifundisa, uMoya Oyingcwele uya kusikhumbuza, ingathi uMoya Oyingcwele angakukhumbuza ngemini irrelevant. Ufuna ndithandaze nawe ngaphambi isandla sakho uthi asincede ngoba balolwakho, singathathi philosophies ezihamba ukukhwaza kuthiwa let the weak say I'm strong, let the sick say I'm healed. Ake sibe real and faith like Jesus, ukuze amandla esime ngawo ibe ngamandla asuke ezulwini, ingabe ngamandla theoretical. Heavenly Father, we come to you tonight and we pray that, Heavenly Father, in all the pressures of life, kuzo zonke ingcindezi esizifumana kulo mhlaba omdala, usincede Nkosi uba ubomi sibazi uba asizanga kuzobu-enjoya, and we cannot enjoy it even if we try. Sazi Thixo wethu namandla uba ngeke obubomi sibenze bube sweet noba singane siswekile ngakanani, kumhlaba wobomi obumixed, obunobukaka nobusweet. Sincede ke siphile ngamandla avela kuwe, sincede Thixo wethu namandla sijongane nazo ezingxaki ngendlela owajongana ngayo nazo owawujongene nazo, just to show us how we are to live under pressure. In Jesus' name we pray.